nibyo gaciro gakomeye cyane kuba ari kumwe natwe muri aka kanya muri aya makuru agezweho ngo ayikaze cyane aho uri hose. Nitwa Ajabo Marasiye kujya mu makuru agezweho muri Sarado bwati tugiye gusubira mu n'imindo itakomeje kubera intambara ya Israeli ikomeje guhanganamo na Iran ndetse kufatanya na Amerika. Ni intambara igeze ku munsi wayo ukomeye cyane wa 10 wa 47 umunsi w'intambara rwose. Kugeza uyu munsi byakomeye cyane kubera ko Uburusiya bwamaze guhaga sopo igihugu cya Amerika nyuma yuko Amerika ifunze umuhora wa Hormuz ibyambu byerekezamo ndetse n'inzira zose zinjira niziva muri Hormuz Amerika ikazifunga. Uburusiya bwahaye gasopo Amerika bubwira Trump yuko mu gihe akomeje gufunga Hormuz akabuza inyungu ziva muri Hormuz kujya mu Burusiya no mu bihugu bitandukanye, Uburusiya bushobora kuzana misile zabwo bukarasa ku gihugu cya Amerika ndetse bushimangira yuko mu gihe cyose Amerika yakomeza gufata umwanzuro mubi cyane wo gufunga Hormuz ndetse no kubangamira inyungu z'Abarusiya ndetse n'Abashinwa, Ubushinwa ngo buzazana misile burase igihugu cya Amerika ndetse n'Uburusiya nabwo buzazana misile zabwo n'abasirikare n'izindi ntwaro zitandukanye buze kurasa ku gihugu cya Amerika. Ndetse kandi Amerika nayo yatangiye gutekereza ko muri iyi minsi yavuba cyane muri iyi minsi ibiri ngo yasubukura ibiganiro kugira ngo irebe yuko agahenge kakunda. Abantu benshi batangiye kuvuga yuko ari igitutu gikomeye cyane Trump yashyizweho n'Ubushinwa ndetse n'Uburusiya nyuma yuko mubwiye bati urimo urabangamira inyungu zacu by'umwereko. Ndakwibutsa yuko Uburusiya bugura petroli nyinshi cyane muri Iran, ikindi kandi 90% bya petroli ikoreshwa mu Bushinwa yose ituruka mu gihugu cya Iran. Niyo mpamvu rero Ubushinwa bamaze kubona ko inyungu zayo zaburimo cyangwa zadindiye ndetse n'Ubushinwa Uburusiya nabwo bukabona inyungu zabwo zagiye zidindira n'iterambere ryo gusubira inyuma. Babwiye Amerika bati urimo kubuza inyungu zacu kuzamuka, bityo turakurasa wenda se upfe cyangwa se umwe muri twebwe amanike amaboko. Gasipo ikomeye cyane Putin yamaze kohereza Trump. Indi nkuru yavuzweho harimo harakoreshwa Iran kugeza umunsi irimo irakoresha satellite z'Ubushinwa mu kugira ngo ihangane na Amerika. Satellite z'Ubushinwa zimaze iminsi ziri muri Iran zifashishwa guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni ikintu Ubushinwa bwakoze kugira ngo bukomeze guhangana cyane kandi bya burundu n'igihugu cya Amerika. Iki ni ikintu maze iminsi ikora. Ikindi bumaze iminsi Iran ikoresha misile yahawe n'Ubushinwa. Imaze iminsi Iran ikoresha ubwirinzi bw'ikirere n'ubwo ku butaka yahawe n'Ubushinwa. Ikindi Ubushinwa bumaze iminsi bukoresha ibintu byinshi bitandukanye bwahawe n'Ubushinwa. Iran niko bihagaze. Ubu tuvugana kandi Amerika yatangaje ko igiye kohereza abasirikare 6,000 bashya. Abasirikare 6,000 ba Amerika bagiye koherezwa muri Iran bafashe bagenzi babo bari basanzwe kugira ngo bakomeze guhangana Iran ndetse ngo bayitsinde nk'uko Amerika yabitangaje. Kuko Amerika nubwo yafunze Hormuz ibyambu byinjiramo n'ibisohokamo yavuze ko bidahagije kugira ngo icyemezo cyo gufungura Hormuz kigerweho. Yavuze ko izako bishoboka byose igatera ubwoba Iran ndetse Iran ikaba yaneshwa igafungura Hormuz. Ibyemeye cyangwa itabyemeye, ariko Amerika yavuze ko igiye kureza abasirikare bashyashya 6,000 ngo batozwe kabuhariwe, ikoreza izindi misile zitandukanye zirasakure, ikoherezayo abandi bahanga mu byo gukaba cyangwa se mu byo kubungabunga amahoro n'umutekano kugira ngo Hormuz yigarurirwe. Ni amakuru y'indani yatangajwe na Amerika yuko byose bigiye kujya muri Iran kugira ngo bunganire abasirikare ba Amerika bamazeyo iminsi bari kugenzura ibyambu byinjira mu Hormuz n'ibisohokamo. Hari indege kandi ziri mu kirere za Amerika ziri gukotorora uko ikirere cyose cya Iran kimeze. Ubwato bw'ibitoro buri kuva he buri kugana hehe. Izo ndege ziri mu kirere na drone ziri kugenzura akanuko kandi muri Iran ngo zirebe neza niba nta muntu ushobora kuba yaca ku ruhande akaca mu nzira Amerika idashaka, bityo uwo muntu akaba yaraswe. Ikindi hari amato arenga 100 ngo ya Iran yare gutekereza ko yajyana kugurisha ibitoro hanze ya Iran. Ayo mato Amerika yavuze ko ishobora kuyarasa ndetse yose agashwanyagurika burundu nk'uko yakabaye. Ayo mato agashwanyagurika nta nimwe yegeje ibitoro ku isoko mpuzamahanga. Ni ikintu kigezweho kiri kuvugana kanya turi kuvugana. Duhere kuri iri terabwoba Putin yashyize kuri Trump ndetse ashimangira yuko mu gihe kidatinze mu gihe Amerika yakomeza kohereza intwaro nyinshi muri Iran no kugota ibyambu bya Hormuz Amerika yaraswa. Ibingibi bivuze nyuma yuko kuva ku wa mbere ku isaha y'isa 8
ku masaha ya GMT nibwo Amerika yatangaje ko iri kugenzura ibyambu byose bya Iran biva n'ibisohoka muri Hormuz. Amerika yatangaje ko iri kugenzura byimaze. Kuva ako kanya Ubushinwa bwahise butangira koherezayo intwaro zitandukanye, hagaragayemo drone zirasa kure, hagaragayemo misile zitandukanye zirasa, hagaragayemo ubwirinzi bwo ku butaka no bwo mu kirere, hagaragaye kandi abasirikare benshi bari kujya mu gihugu cya Iran kugira ngo bafashe Iran kurwana kugira ngo bahangane n'igihugu cya Amerika byimazeyo. Amerika ni Iran ni inshuti ikomeye cyane y'Abashinwa. Ubushinwa bugura peteroli ingana 90% yose ikoresha mu gihugu cy'Ubushinwa iyigura muri Iran iciye mu Hormuz. Niyo mpamvu ikomeye cyane iri gutuma Iran ihabwa avantage cyangwa se ubufasha bukomeye cyane n'igihugu cy'Ubushinwa. Ikindi gihugu kitari kirimo cyazemo ni Uburusiya. Uburusiya ni ikindi gihugu gikomeye cyane, cyangwa se Uburusiya bwiyongereye ku bihugu ku Bushinwa n'ibindi bitandukanye bigiye kuza gufasha Iran guhangana na Amerika. Uburusiya rero by'umeko Vladimir Putin perezida w'Uburusiya yashimangiye ko cyese bahaye gasopo yuko Trump nakomeza gufunga ibyambu by'umuhora Hormuz, inyungu z'ibihugu byombi ari Ubushinwa n'Uburusiya bikomeza kuba byahungabana, ndetse amafaranga n'ubutunzi n'ubukungu bw'ibintu bigomba guhungabana. Uburusiya bwashimangiye ko nabwo bugiye kohereza intwaro zabwo, abasirikare babwo, misile zitandukanye zirasa kure, hashaka kuzamo intwaro kirimbuzi yewe ngo birashoboka kugira ngo barase Amerika yiyita igihugu cy'igihangange, none bayirase ndetse banayitsinde, hanyuma umuhora Hormuz ufungurwe cyangwa se ukomeze ugenzurwe nk'uko byari bisanzwe na Iran, kuko Iran yagurishaga ibihugu byose kuko ikishaka n'amafaranga. Yagurishaga peteroli mu Burusiya, ikagurisha peteroli mu Bushinwa. Iyo mpamvu yatumye ibintu bihugu byose bikomeye cyane muri politiki, Ubushinwa n'Uburusiya byose bigiye kuza birwane ndetse bihurire ku gihugu cya Amerika. N'ubanga ibihugu bitatu bigiye guhatana bitsinde Amerika. Ufate Iran, ufate Ubushinwa n'Uburusiya bigiye guhangana na Amerika, cyane cyane bishingiye ku muhora Hormuz ukomeje gufungwa ibyambi byawo ndetse n'inzira zayo zerekeza kuri Hormuz ndetse n'izikomokayo. Amerika iri kuri metero zigera kuri 200 ku birometero 200 uvuye ku muhora Hormuz. Hari ibice bitoya Amerika iri kugenzura bya Hormuz, hakaba n'ibindi bice bitandukanye Iran ikomeje kugenzura. Gusa Iran ivuga yuko irimo ishaka ubundi buryo ikoresha kugira ngo yirwaneho ndetse inakomeze kubaho neza cyane. Ikindi kandi Iran yavuze ko harimo hakoreshwa ubundi bwikorezi kugira ngo peteroli yashaga muri Hormuz inyure mu bundi buryo igurishwa. Hari gari ya moshi zirimo zirakoreshwa zambutsa peteroli ndetse na esase biva muri Iran bigenda aho guca muri Hormuz bica mu yindi nzira, kubera ko hari inzira ya gari ya moshi inyura muri Burasirazuba bwo hagati muri Aziya yo hagati ihuza n'ibindi bihugu bitandukanye. Gusa iyo nzira ya gari ya moshi ntabwo yuzuyeho kuba yatanga igisubizo cyimbitse mu gukemura ikibazo cy'ubukungu bwifashe nabi ku isi yose muri rusange. Ibyo byose biri kuganirwaho ku meza, gusa Amerika yo nta na kimwe irakora. Gusa ubutasi bwayo cyane cyane drone, indege za gisirikare ziri mu kirere cya Iran ziri kukigenzura cyane cyane bareba ku muhora Hormuz niba hari amato cyangwa se gari ya moshi zisohokana ibitoro zijya kubigurisha hanze ya Iran. Niko bihagaze kugeza kano kanya, ariko Iran nayo ikifasha za satellite yahawe n'Ubushinwa kugira ngo yifashe gukomeza kugenzura neza ikirere cyayo ndetse inabashe guhangana n'umwanzi kugeza akanya turuvuga. Rero byitezwe ko Uburusiya nabwo bushobora kuzana intwaro zitakoreshwa mbere zikomeye cyane ikarasana na Amerika. Hitezwemo intambara ikomeye cyane igiye guhuza ibihugu bitatu by'ibihangange, Uburusiya, Ubushinwa na Iran. Intambara ikaze cyane igiye kuza ari mbatura mugabo mu gihe Amerika itarayemeye gufungura Hormuz ngo ive mu byambu igiye irimo muri rusange. Turareba igikurikiraho turabire ko bimeze. Gusa none muri uyu munsi havuze andi makuru menshi cyane, ibitero bikomeye cyane byakomeje ko byagabwa bitandukanye, kuko mu muhora Hormuz amaze gucamo amato agera kuri 4 yonyine kuva Amerika yafunga ibyambu byo ku mwaro wa Hormuz. Amato gusa 4 niyo amaze gucamo atwaye ibyambu kugeza ubu munsi turi kuvugana. Amahanga yakomeje gusaba Trump ko ajya mu biganiro kugira ngo amahoro abe yahinda, mu gihe kandi ibintu byakomeje kuvuga ahangaha ari byinshi cyane. Mu gihe kandi ibindi kuvuga ngaha nuko Hezbollah yamaze kwemera yuko noho ibiganiro byabaho hagati y'igihugu cya Iran, igihugu cya
hagati y'igihugu cya Israel ndetse n'igihugu cya Libani, mu gihe mbere ibiganiro byari byaranzwe, ariko byamaze gushimangirwa yuko muri iyi minsi vuba cyane hari ibintu bigomba kubera Washington muri Amerika, bigomba guhuza Libani ndetse n'igihugu cya Israel kugira ngo banire ku mahoro ndetse n'agahenge, kugira ngo nirusheho kugenda neza cyane muri rusange. Ikindi nuko kugeza uyu munsi abasirikare bagera kuri 11 ba Israel bamaze gukomerekera mu bitero bitandukanye Israel yagabye ku gihugu cya Libani, aho Libani ikomeje kuraswaho kugira ngo uhangane cyangwa se hashye umutwe wa Hezbollah uri muri Libani ngo ushinjwa kuba ufasha igihugu cya Israel. Hari kandi byinshi bikomeye cyane kubera yuko uyu munsi hari ibibazo bikomeye cyane muri Gaza, kubera yuko imodoka ya polisi yibasiwe cyane iratwikwa muri Gaza. Hari imodoka ya polisi yatwikiwe muri Gaza kubera umutekano muke n'intambara yagizweho ingaruka zikomeye cyane. Kugeza ubu tuvugana kandi ari umunyapalestine umwe wamaze gupfa aguye mu bitero bitandukanye muri Gaza kubera iyi ntambara ikomeje guhuza Israel ndetse na Irani. Gusa kandi none Irani yavuze yuko yiteguye kuganira ku gahenge, mu gihe Amerika ivuga yuko nta kintu yitaho na kimwe. Gusa Trump yavuze yuko mu minsi itarenze 2 hakaganirwa ku gahenge. Gusa nanone ikindi kiri kuvuga muri aka kanya nuko Qatar ivuze yuko ishaka yuko none Irani na Amerika byazo n'amasezerano vuba cyane. Ikindi tuvuga nuko mu minsi igera kuri 30 muri kono kwezi kwa Werurwe konyine gushize rwose hamaze kuva abantu mu byabo miliyoni 1 y'abantu bamaze kuva mu byabo, barahunze bata imitungo yabo ndetse n'ingo zabo, barahunze bata ingo zabo bajya gushaka ahari ubuzima bwiza budafite ikibazo na kimwe bwakwangiza. Ikindi nuko abantu bagera ku 2,000 bamaze gupfa, bamaze kwicwa muri Libani kuva iyi ntambara yatangira kuva mu kwezi kwa gatatu. Gusa abantu 2,000 muri Libani bamaze gupfa. Hari byinshi byakomeza kuvuga. Gusa none inama idasanzwe iri gutegurwa igomba guhuza Amerika ndetse n'igihugu cya Irani. Gusa none Marco Rubio we ashimangira yuko Amerika izakoresha byose ikabuza Irani kugera ku ngufu za nucleaire ndetse ikomeza kuba yarwanywa ndetse igatsindwa byanze ngo bikunze. Kugeza tuvugana kandi yo nkuko twabigarutseho Israel ivuga yuko izakomeza kurasa kuri Libani ndetse kugeza Hezbollah irandutse. Ariko kandi ikindi kiruvuga nuko Israel hari abantu benshi abakozi bo Burusiya bareba mu gihugu cya Irani bamaze gutaha kubera yuko Irani yavuze ko igiye guhagarika gukoresha nucleaire igihe cy'imyaka 5. Hanyuma Amerika igahakana yuko Irani yareka nucleaire imyaka 5, ahubwo Amerika ikifuza yuko Irani yahagarika gukoresha nucleaire igihe cy'imyaka 20 ndetse ikahagarika gukoresha ingufu za kirimbuzi mu gihe cya burundu. Ubuzeherezo Irani ntizongere kuba yakoresha intwaro za nucleaire nkuko byatangajwe. Ibintu ni byinshi byakomeje kuba muri aya makuru agezweho. Gusa ariko kandi ikindi tugarukaho kugira ngo bikomeze kumvikana neza, kugeza uyu munsi Irani hafi 80% cyangwa se byose by'amafaranga yose ikoresha n'umutungo wayo muri rusange uturuka muri uyu muhora Hormuz. Niyo mpamvu irimo ikoresha byose kugira ngo ibe yayizahura. Ikindi impamvu nuko muri kono kwezi gushize Irani yungutse amafaranga arenga agera kuri miliyari zirenga 5 z'amadolari. Ni ibintu byitwa muri aka kanya. Gusa ikindi kigezweho muri aka kanya turi kuvugana, ibindi bigezweho biri kuvuga ahangaha ni ibihe. Ibindi bigezweho kugeza uyu munsi, kugeza ubu tuvugana nuko amato ane gusa yamaze kunyura mu Hormuz atwaye ibitoro bya peteroli, kubera ko Amerika inzira nyinshi yarazifunze amaze gutamo amato agera kuri 4 yonyine. Hormuz nubwo yari imaze iminsi ifunzwe, hagati na mbere komeje guhuza Amerika ndetse na Irani amaze gucamo amato agera kuri 4 gusa. Amerika ivuga yuko yafunze kandi kugenzura Hormuz byanze bikunze kandi ko nta kibazo kimwe kigomba kubaho, ndetse ko Iran ibintu byose yabikumiriweho. Perezida Trump yavuze yuko Iran ngo yamaze kumvikana ku gahenge. Gusa Trump yavuze ko mu minsi itarenze 2 ngo bazasubukura agahenge ndetse n'ibiganiro by'amahoro bikaba byakongera bikaba. Gusa haravuga ko bino biganiro bishobora kumara hagati y'ukwezi. Minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Keir Starmer azasura Amerika mu minsi 5 mu kwezi kuri imbere. Bifuza ko icyo gihe kizagera ibiganiro by'amahoro byarabaye ndetse intambara yarakemutse. Twibuke ko Ubwongereza bwanze kujya muri iyi ntambara, Amerika yarabwinginze buranga. Bityo rero Keir Starmer azasura Amerika baganire kujyanye n'ikino kibazo, ariko byifuzwa ko yagenda cyarakemutse. Gusa Trump yavuze ko mu minsi itarenze 2 bagiye gusubira mu biganiro by'amahoro. Je biri kuvuga ahangaha. Gusa Emmanuel Macron perezida w'Ubufaransa no yifuje ko habaho amahoro ndetse n'ibiganiro kuri izi impande zombi. Abasirikare bagera kuri 11 ba Israel bakomerekeye muri iyi ntambara biri kumera muri Libani, barakomeretse rwose.
kugeza umunsi muri Liban intambara yakomeje kuba bituma bakomerekera. Ikindi cyavuzwe ahangaha ni iki muri rusange nuko Hezbollah yamaze kwemera yuko Iran yajya kuganira na Israel kugira ngo hagarike intambara ndetse n'agahenge kabe kagerwaho mu buryo bugiye bitandukanye. Indege na drone byakomeje kurasa muri Liban cyane cyane mu majyepfo yayo, bya Israel byakomeje kwarasa byanze bikunze nkuko bigaragara. Ikindi nkubwira, hari ibintu bikomeye cyane kubera ko muri Gaza imodoka ya polisi yatwitswe irakongoka kubera iyi ntambara ikomeje kubera muri Liban muri Gaza. Nuko iyi ntambara ikomeje kuba muri Middle East yatumye imodoka ya polisi yibasirwa iranakongoka iratwikwa. Umunyapalestina umwe umusivili yapfuye w'inzira karengane aguye muri bino bitero nawe yaharenganiye, mu gihe abantu barenga miliyoni imwe b'inzira karengane muri Gaza barahunze bava mu byabo batingo zabo bajya gushaka imibereho hirya hatari ubuzima, bajya kongera kwishakisha bundi bushyashya bahereye kuri zero. Ibindi bikubesa ku kinyamakuru Al Jazeera nicyo cyagiye kibyandika muri rusange. Gusa ariko nanone ibivuga nuko Qatar yakomeje gusaba ko aba ibiganiro bishyashya bigomba kuba byahuza Iran n'ibindi bihugu bitandukanye. Gusa muri Amerika Israel na Liban hakomeje kuba intambara no muri Iran ntago yigeze ihagarara kugeza uyu munsi. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Israel avuga yuko Hezbollah ari ikibazo gikomeye cyane kandi yuko igomba kurimburwa ku butaka bwa Iran kandi vuba byihuse. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Iran yishwa Gedeon Sar yavuze yuko umutwe wa Hezbollah ari ikibazo gikomeye cyane ku mutwe cyangwa se ku mutekano wa Israel, yuko igomba kurimburwa ikavangwa muri Liban ndetse ikaremberwa kubera ko ngo ifasha Iran. Uyu minisitiri Sar yavuze yuko Israel ishaka amahoro ndetse yuko ayo mahoro kugira ngo aboneke nuko Liban yaba yasenyutse ikava muri Liban byanze ibikunze. Nibikomeje kugaruka ahanga muri aka kanya. Ikibazo cy'umutekano mu cyaje gikomeje kuba muri Liban kubera ko intambara ikomeje kubaho yabahuza bya burundu. Abantu barenga 2,000 muri Gaza bamaze kwicwa kuva mu kwezi kwa gatatu konyine. Aba nababazwe, hari benshi ngo batatanijwe. Ikindi bivuga yuko Al Jazeera yatangaje ko hari imibiri bikiri munsi y'ibisigazwa by'inyubako zasenyutse itaramenyekanye cyangwa se itaravuzwe. Abantu 2,000 ngo nabamenyekanye basanze imirambo yo ku karubanda bakayitoragura, abandi batamenyekanye ngo basanga ari benshi kuruta abangaba. Mu gihe abapolisi 11 ngo bakomeretse ba Israel nkuko twabigarutseho. Ikindi nuko ibiganiro bihuza Liban ndetse na Israel biheruka ko mu 1993 nibwo bivuze ngo hagiye kuba mu myaka irenga 30 hagiye kongera kuba ibiganiro bihuza Liban ndetse na Israel mu myaka myinshi cyane yari itambutse. Hakomeje kuvuga ibintu byinshi cyane, ariko muri rusange kiri tugarukaho nuko Hormuz ari ikintu gikomeye cyane kuri Iran kubera ko umutungo na 80% bwose ikoresha ni umutungo uca mu muhora wa Hormuz. Niyo abanyarani benshi bararakaye bagize ubukene bukomeye cyane kubera ko Amerika iri gufunga ibyambo biva n'ibyinjira muri Iran. Yafunze yarakaye abanyamerika benshi kubera yuko mu kwezi gushize gusa Iran yasaruye amafaranga cyese yinjije amafaranga agera kuri miliyari 5 z'amadolari y'amanyamerika aturutse muri peteroli yanyuze muri Hormuz gusa. Niyo mpamvu Iran abaturage bayo benshi barakaye binubira abanyamerika baje gota ibyambo byabo. Intambara yakomeye muri rusange. Ikindi kandi nubwo intambara yahenze muri iyi minsi gusa intambara imaziba nibwo Israel yabonye amafaranga, nibwo Iran yabonye amafaranga menshi kuko peteroli yarahenze nayo icuza peteroli ku giciro cyiza bituma ibona amafaranga menshi cyane biyifasha kugenda yubaka ubukungu bwayo muri rusange. Byakomeje kuba byinshi muri iyi minsi, ariko ndeka dusoreze muri amakuru agezeho muri aka kanya. Nitwa Ajabo Marashaka ko sobanura tumara amakuru agezeho. Ufite igitekerezo nyungana cyangwa ikibazo watwandikira muri comment. Imana ibeneye ko gikomeza. Jabless. Imboni TV, imboni ya rubanda.